Chini executive committee ni meeting thangkha. Mo chini 4 number executive committee meeting. Tini meeting o chwng very important decision ni bisingo kokrokno salaijakha je ADC ni ha ni bisingtwi je national highway rok wngwi tongmani, forest area no twi jodi national highway thango hwnkhe bini soman ha naharjakmani ha bo kiphilwi rina nangnai. Bono bo chwng tini EC meeting, state government ebong central government je land acquire khaimani, bono equivalent jaga phirogwi ma rwnai, abo o siddhanto chwng naharkha, borok phirogwi ma rwnai. Ebong guruttopurno siddhanto bisingo police ni je ain, police recruitment khlainani, abono chwng sakha je omo je dino notification bai rwnai, another 5-6 days ni bisingo chwng notification tubunai, ebong a notification ni date thekeno police ni je act, Police Act 1997 under section 13, aboni je appointing date of implementation, aboni notification khlaina nango. A notification buphuru ni simi effective. Chwng sana muchungo agami koyek din bisingono notification karijaknai ebong a din simino abo effective. Omoni ortho omono je joto taratari pare chwng o police niyok khainani chwng ichchuk ebong abo ma khlainai. Tabuk jodi notification ni date no chwng hwnkha next financial year, orthat 2022 1st of April ni simi karjokor wngnai hwnkhe taklaini bochoro chwng rang sanya se kwlaio hai. Chwng dakti dakti khlai rang sannani bagwi, rang mannani bagwi, act ni je notification, bini implementing date no dakti dakti khe khlainani bagwi bo chwng siddhanto naharkha. Tei tini guruttopurno siddhanto ni bisingo chwng o kok salaikha je chini jubok rok jara contractor wngnani muchungnai rok, jara samung tangnai rok, borok no bahai khe samung manthok rinani. PWD ni kwbangma norms, kwbangma rules abo chini Tiprasa youth rokni bagwi samung manthok tani abo kebengo. A kebengmung rokno bahai khlai teibo easy rules khlaiwi chini cherai rokno samung manthoknani abono borobo tini alochona wngkha. Ebong doptorno chwng sakha, officer rok sakha, norok chwngno kaisa guideline ni bisingono jate kore chini cherai rok samung mannani, ahai khlai rules modify khainani rough ekta presentation chwngno rwdi. Omorok thangkha. Ebong phainai odhibeshono Greater Tipraland ni resolution bo move khlaijaknai, bini text, bini language bahai wngnai, aborok twibo chwng salaikha. Health department o jara Ayurved doctor tongnai rok, National Health Mission ni bisingo jara samung tang tongnai rok, borok to oro permanent ya, borokno bo bahai khlai permanent khlainani, amorokno bo chwng tini kok tisalaikha ebong EC meeting siddhanto naharkha, jara jara health department o ADC o samung tang tongnai doctor rok, ADC o no borok permanently recruit wngbai thung, absorb wngthung, amono twibo chwng tini EC siddhanto naharwi pass khlaikha. Hambai. Sir, o swkang je